may pawaras labot Kapampangan. Medyo mag-stricto ng bagya kaya ni Burida patse lulbal automatic ng makamask. Bistaman kami may nasa magmask na may patse lulbal kami lapos na patse pupunta kay kayong karenda kalataw. Chuke kaya ining malating park malapit kaya kami. Halos alang tao ngayon kaya ni. O kanyan man, pag-upisan taning kadinalan at 44. Tegalugan video tamo ne. Budi kay pamundinan may power si John Royce Garcia. Ne. Nakalasamat John keng pamanuluki mo ko rin kay katamang video ne. Putang mesalese na gawa ka ta ne. Mag-co-host ka rin metong video. O sige, imumunang dili. Tamo pala, deni kaila detang amon ng phrases Sara. Lawan nyo la ba balo yung buri ko sabihin. Imumunang dili kung baga. Yung kung baga tegalugan niya mas manayin niya kayong Kapampangan ng nungwari. Ne? Katukina silong bale. Kasi ating kundindam ating wigit kanita ating kayong manok kaya kami silong bale ana. Yung silong bale tegalugan niya mas manayin niya kayong Kapampangan ng lalambale o kaya lambale. Ikabi lambale mo yung alas mo kanita eh. Kay ba't yung katukina ini baluy yang ini tapang kalabaw ara yan eh. Yung tapang kalabaw tegalugan niya mas manayin niya kayong Kapampangan ng pindang damulag. Okay? Yung katukina dating gawi panayaan naman darandaman ini eh. Yung mas manayin ng Kapampangan sadyang gagawan eh. Kay ba't punot dulo hindi kala na iyan manalo sa lengga ini yung mas manawi ng Kapampangan pagumpisan ang pong katatawlyan ini naman dindam niya kanong Norman Sinamban sabi na kano isa't isa na kano yung isa't isa o isa-isa tegaluan niya mas manawi niya kayong Kapampangan yung balang metong ne. Yung dindam na naman kanong kang Norman yan pala yung tutaki lahat naman kano yung lahat tegalugan niya gana o sabla yung mas manawi ng Kapampangan eh. At yung tawlindili kang ba't naman kang Rodel Gozum at malaming ikit na bunong braso tegalugan niya mas manawi niya kayong Kapampangan ng Barasusan. At tandaan na dyan yung Barasusan. Sige, tanamo ining tawli ko sabihin panay ko sabihin ka rin kaya katamang video balo yun nung Kapampangan tamo may pangkapampangan tamo yung kaya katamo nga po yung kaya katamo nga anak pangkapampanganan tala kabang malatila kaya tala pa nagalugan para gulang talang Kapampangan nakasalamat kayo kayong pamanalwaki kaya kayong paman ng tabi daki usahan na rin kaya katamang video kay Betcheng Inalben nakasalamat kaya kayungan Luid Tamungan.